Hususan, Ukrainanıñ ittifaqdaşları Rusiyeniñ yaqın künlerde, atta bu afta Ukrainağa ücüm ete bilecegi aqqında aytalar ve bu afta soñunda tatil künleri Amerika Birleşken Devletleriniñ prezidentiniñ milliy güvenlik sualleri boyunca temsilcisi Sallivanniñ degenine köre, Rusiye er an, er daqqa bu kibi ücümni kerçekleştire bile, amma tam olaraq sannı bermeyler. Sannı bergenler ise de bar, bu Amerikanıñ böyle otoriteli mediaları Bidenniñ Avropa liderleri ile körüşkeni vaqıt, demek, aytqan sözlerine binaen deyler ki, Biden özüniñ ittifaqdaşlarını Rusiyeniñ Ukrainağa on altıncı fevral künü ücüm etecegi ile bağlı, demek, olarğa bu malümatnı bildirgen ve şimdi er kes yarın ebirsi kün Rusiye Ukrainağa ücüm etecekmi degen sualni bere, amma şunda böyle şey aytmağa mümkün, eger ki bir stsenariy açıqlansa ve aydınlansa, demek ki, o stsenariy artıq keçerli degildir. Ümüt etemiz ki, böyle olur. Refat ağa Çubarov, Milliy Meclis reisimiz bile biz ile şimdi canlı bağda. Keliñiz, onı selâmlayıq. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar epiñize. Refat ağa, bugün siz Milliy Meclis adından bir açıqlama yaptıñız, özüñizniñ Facebook saifesinde bu malümatnı tarqattıñız, Rusiyeniñ Ukrainağa nevbetteki ücümi, demek, ihtimalları laf etilgeni vaqıt Milliy Meclisimizniñ pozisyonını şimdi de canlı yayında aydınlatmañıznı ister edim. Buyurıñız. Bağ kesildi da, şimdi sesim kelemi? E, şimdi kele. Refat ağa, men sualimni eşittiñizmi ya da tekrarlayım? Yoq, sualiñizi kelmedi, sualiñiz o zaman kesildi da, bir kere de sualiñizni söyleseñiz yahşı olur edi. Bugün siz içtimaiy ağlarda Milliy Meclisniñ, demek, Rusiyeniñ nevbetteki ücümi etrafında, demek, pozisyonını açıqladıñız ve Milliy Meclis adından böyle bir açıqlama tarqattıñız medialarğa ve men de şimdi canlı yayında bu açıqlamañız ile bağlı daa böyle tafsiyatlı malümatlarnı bermeñizni ister edim, vatandaşlarımız da eşitsin. Demek, bu ücüm etrafında Milliy Meclisimizniñ pozisyonı neden ibaret? Elbette, bu künleri biz arqadaşlarnen beraber Qırımtatar Milliy Meclisiniñ Prezidiumınıñ beyanatınıñ etrafında çalıştıq ve bugün bu beyanatnı bizler açıqladıq. Soñki aftalarda çoq soydaşlarımız bizlernen bağlanalar ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ bu Rusiye Federasyonı tarafından beklenilgen Ücüma köre ya da diger basqınlara Ukrainaya qarşı köre Qırımtatar Milliy Meclisiniñ pozisyonu nasıldır, çalışmalarımızı nasıl alıp baracaq ve diger sualler de böyle verile. Ve bularnıñ etrafında bizler muzakere yapqan soñ qararlarımıza köre işte beyanatnı dağıttıq. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ merkez ofisi Şimdi Kiyevde, bu Qırım işğal olduğu sebebinden ve biz kendimizin ofisimizin çalışma yerlerini hiç bir deñişmeler yapmağa düşünmedik ve planlaştırmayıq. Bizim yerimiz, Qırımtatar Milliy Meclisin meclis azaların yerleri Kiyevde ve Qırımda meclis azaları da barlar. Ondan soñra bizler Bu ola bilir, ucuma köre neler devlet organlarına, siyasiy ve cemaat toplumlarına neler birleşmesi kerek olğanını bildirdik. Ondan soñra işte bu açıqlamalarımız insanlarımızın haberi içün. Çünki burada şimdi Ukrainada ve ayrıca Kiyevde hiç bir türlü böyle panik degen şey aslı yaqın da yoq. Toplum azırlana. Şimdi eger siz sorasañız, tükânlarda sıralar, epsinden çoq nasıl malğa sıralar quruldı, Men size söylerim, silâh satqan tükânlarda şimdi böyle razılıqnen silâh satın almasına sırada turmaya kerek, çünki çoq insanlar bu böyle bir risk olduğı sebebinden. Şimdi evlerine silâhlar olğanı içün satın alıp azırlanalar. Yani, menim añlağanıma köre, kene de Milliy Meclisimizde, demek, Rusiyeniñ nevbetteki ücümi ihtimalı bar olğanını qabul etemiz. Men de siziñ açıqlamañıznı, beyanatıñıznı oqudım ve bu şartlarda temsiliy organımız Kiyevde çalışmağa devam ete, iç bir yerde tahliye etilmege planlaştırmay ve Ukrainanen bu meselelerde ittifaqdaşlığını, işbirligini devam ettirecek, eger ki böyle ücüm olsa. Doğrumı, Refat ağa? Pek doğru, çünki biz kendimiz de kerçekten de böyle er zamanda çalışqan rejimimizi iç deñiştirmedik. Belki de biraz soñki aftalarda böyle sıqça dış ülkelerin temsilcilerinen körüşüvlerimiz ola ve Ukraina devlet organlarınıñ rehberlerinen, şimdi bazılarını böyle çoq açıqlaması da keregi yoq, çünki biz Qırımtatar Milliy Meclis olaraq ve arqadaşlarımız kendilerin vazifelerini böyle bir daa ziyade, Alla köstermesin, zorluqlar bu esas Ukraina topraqlarına kelse, vazifelerimizni yerine ketirmek içün bazı em bilgiler bize kerek, em fırsatlar kerek ve burada bütün Qırımdan mecburiy işğal etilgen soñra Qırımdan çıqıp ve esas Ukrainadğa Ukrainada yerleşken kişilerimizi kişilerimiznen beraber olmaq içün bizler kerekli adımlarğa adımlarını adımları planlaştırdıq ve insanlarımız bunı bileler, nasıl bağ tutacaq, nasıl toplanacaq, ne yerde olacaq, bundan hepsiniñ haberi bar. Mına şunı soramağa ister edim, çünki bizim muarririyetke ve şahsen maña çoq mesajlar kele, em Türkiyeden, em Qırımdan, demek vatandaşlar deyler ki, eger Refat ağa yayınıñızğa bağlansa, sorañız, yani Rusiye eger böyle bir ücüm kerçekleştirse, Qırımtatarlar Qırımda ve dünyada olğan qırımtatarlar nasıl davranmalı? Mına prezidentimiz olaraq bu sualge nasıl bir cevap berir ediñiz? Aslı dünyadaki bütün qırımtatarları ve aynı zamanda o diger olar yaşağan ülkelerin vetandaşları birinciden kendi hükümetlerinen birleşip Rusiyege, Rusiye devletine qarşılıq basqınlar ve savaşnı toqtatmaq içün kerekli dünya tarafından adımlar alğanını talap etişleri kerekler. Onı hepisi tez körür. Eger Alla köstermesin, yarın öbür kün bir kereden çoq zorlaşsa durum, menimce, ülkelerin insanları da evlerinde böyle boş oturmacaqlar. Çoq ülkelerde insanlar meydanlara, soqaqlara çıqıp, Rusiyege kerekli basqınlar yapılsın deyip, kendi ükümetlerine böyle bir ricada bulunacaqlar, biraz basqın da yapa bilirler. Qırım meselesini alacaq olsaq, bu Qırım içün ne manağa kelecek, yani Qırımda bulunğan vatandaşlarımız içün? Şimdi Qırımdaki olğan vatandaşlarımız kendilerine çoq diqqat olsunlar, böyle bir birlikte areketler yapsınlar, orada şimdi yapacaqları bir-birlerini saqlasınlar, çoq diqqat olsunlar, çünki Qırımnı birisi bu taraftan böyle cenknen azat etilecek böyle planlar yoqtır, Alla köstermesin, çünki men bilem, Ruslar taraftan orada çoq propaganda yapıla, deyler ki, Ukraina taraftan silâhlar qullanılacaq, uçaqlar, bilmeyim, bombalar. Yoq, öyle planlar yoqtır. Amma biz ümüt eteyik ki, işte, eger böyle bir büyük areketler başlansa, Rusiye çökecek ve Rusiyeniñ askerleri Qırımdan kendileri qararlarınen gitmesine mecbur olacaqlar. İşte, mana, böyle deñişmeler geldiği vaqıt milletimiz çoq diqqat olsun. Ve şunı soraycaq edim, Refat ağa, mına siziñ şahsiy fikriñizce bugün diplomatiya bu kerginlikni çezip olacaqmı? Çünki soñ eki afta içerisinde Ukrainağa aqiqaten de çoq fazla, demek, Batı ülkelerinden liderler Keldiler bugün, bilesiz, Almaniyanıñ, demek, kantsleri Olaf Şolts Ukrainada buluna. Çeşit türlü diplomatik seviyede, demek, muzakereler alıp barıla. Siz de, mına, körümli bir siyasetçimiz, hem ukrain, hem qırımtatar. siyasetçisi olaraq nasıl tüşünesiñiz, bu diplomatik yollarnen kerginlik çezile bilemi? Üç daqqamız bar. Diplomatiya, diplomasiya çoq şeyleri çeze bilir ve kerçekten de tarih onı köstere ki, diplomatlarnıñ yardımınen dünya siyaseti çoq zor böyle durumlardan qurtarılmıştı. Amma o diplomasiyanıñ böyle kerekligi ya da yardımı o zaman olur ki, eger sen qonuşqan taraf ya sennen qonuşqan taraflarıñ qafaları sağlam olsa. Şimdi hepisi Putinniñ qafasında sağlamlıq varmı, yoqmı, bunıñ etrafında düşüneler. Endi bu diplomasiya degil. Yani ümüt etemiz ki, kene de, aytalar da, diplomasi laf etkeni vaqıt silâhlar susa, o sebepten bu etrafta bir de bir muvafaqiyetler olur. Büyükten-büyük teşekkürler, Refat ağa, çoq sağ oluñız, yayınımızğa bağlanıp, halqımıznı meraqlandırğan esas suallerge cevap bergeniñiz içün. Teşekkürler. Milliy Meclis reisimiz Refat Çubarov bizle canlı bağda edi ve şimdi Rusiyeniñ olası böyle Nevbetteki ücümi ihtimalı aqqında bizlerge aytıp berdi ve qırımtatarlarnıñ bu vaziyette davranışları angi şekilde olmalı degen sualge de cevapnı beraberlikte eşittik. Sayğılı arqadaşlar, biz ise küçük bir teneffüs ilân etemiz, eki daqqalıq teneffüs, soñra ATR telekanalınıñ yayınını ukrain tilinde Zaman informatsion programması devam ete. Soñradan biz bu studiyağa qaytacaq ve yayınımızğa bağlanacaq musafirlernen bu ve diger esas haberlerni Laf etmege devam etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.